Maestro Nel Anton at ang lalaging mabuton. Alagad sa komentaryo, may tuon. Edukasyon! Nalagaw kita kan edukasyon na palibas sa 1 week na hoy action ang programa. Paghali naman sa saron si man ang komentaryo, bareta, ngunyan po edukasyon kita. Manungod po sa edukasyon. Maestro, may itatanong ano lang. Maestro, nagpa-load ako, maestro. May itatanong kasi ako kung yung senior high inalis na ba? Hindi man po. Hindi man po. Wala pa pronouncement. Ang sabi kan DepEd, diretso pa ang K-12 program kan gobyerno. Ikaw po kaya kinagruluwas na bareta kan mga nakaaging aldaw na aaliun da po tabi garo parang i-abolish kan gobyerno ang K-12 program kan administrasyon mga tuwing kan ni Pinoy kang panahon kan si Pinoy pa ang presidente dumamaga po tabi ini na ipasar na batas sa ruman sa mga ligasiya kan Aquino administration ini po tabing K-12 program kan Department of Education. Now, ang sabi may nagluluwas na bareta na huring-huring na aalion mga tugang i-abolish po tabi ang curriculum na K-12. Kaya so iba nag-aaral po ano nga may senior high pa o dahil na ikaw po manigiraray ano po dahil pa man po tabi ki order kayan ang Department of Education kung talagang aalion yan and kung iyan mga itong aalion it's dapat amyandaran kan batas because it's already a law na ipasar na po tabi yan na batas naging batas na po yan sa na inaprobahan kan konseho kan kongreso and then kan senado kung iyan po tabi aalion maamyandar po gyari kayan an kongreso or an senado. Bakit ang rami nagbago? Maganda ba ang resulta ng pagpalit-palit ng oras ng subject? Yan lang po mga tugang medyo may epekto syempre. May epekto syempre ang pagpalit-palit kan oras kasi kung dati ang mga major subjects kan panahon ang mathematics, ang science, ang English, ang Filipino, mga tugang na subject nasa 60 minutes po mga tugang 1 hour nasa sarong oras po mga tugang ang pagtukdo ka mga major subjects na yan ngunyan mga tugang ginibo pong 50 minutes so ikaw po nin epekto mas paano it's because sa preparation pa lang kan sarong maestro, sarong para tukdo mga tugang, medyo nagkonsumo na po tabi yan ki oras. Kung mabawasan mo pa ito ki oras, ay talaga nang igo po nin epekto. Lalo po itong ESP, mga tugang ang ESP o edukasyon sa pagpapakatao, mas lalo pang pinababaon sa oras. Good morning po, maestro. Pwede pa po tabi mag-enroll sa Lunes, tadai pa po na kami nagka-enroll kan Biyernes. Iyo, tadi pa may enrollment. Nata-enrollment na ka last week. Di ba man po enrollment last week. Enrollment po, mga tugang, brigada. Brigada eskwela pa lang. Nasa brigada eskwela pa lang po tabi kita. Puon kan Lunes hanggang Sabado. Brigada eskwela po yan. Puon kan Lunes hanggang Hunyan aldaw. Ini po ang last day kan brigada eskwela. Pero ano ba brigada man pag enrollment na. Ay mo lang gibo kan iba Pag aningen sa raro ano sana. Mamutakon man Mamutakon man. Susunod na nag-text na nag-rook sa message. Okay. Good morning po tabi maestro. Nata po tabi tabako organisado na marhay an Nata po tabi tabako organisado na marhay ang primerong aldaw kan brigada eskwela dyan sa itaram ko ining pangaran kan eskwelahan. Sige ko itaram tatangan at least matawan ang kimansin din Nata po nagtatas ko. Nata po tabako organisado na marhay ang primerong aldaw kan brigada eskwela dyan sa Albay Central School. Nadalaganan sa eskwela.
Ay, nako. Nadalaganan pa sa eskwela. Alabas Central School. Siguro kung magurang ini na nag-text. Opo, sige. Bayay lang po. Bako lang po ika nakapansin ka yan. Pati man sa mga nagkapirang mga magurang pa nag-upload sa kuya. Nag-text sa tuya and mga teacher man na nag-murto-muto man. Bayay lang. Maayos yan. Pag-abot yan panahon. Next Brigada Eskwela. Diyan kaya mga tugang so nangyari po sa eskwelahan na pigabanggit din to Kasubagop. Medyo dahil po talaga mga tugang naging organized. So primerong aldaw kang Brigada Eskwela. But then, nabawi maga sa mga sunod aldaw. Medyo naging okay naman. Naging smooth sailing naman sa Brigada Eskwela kan nagdire-diretso na po sa implementasyon kan programa. Now, calling the attention pa rin po kan mga gusto, lalo po duman sa barangay, Lamba Elementary School, dyan po sa eskwelahan ni Sir Nong Abadesa. Si Sir Nong, mga tugang nag-acceptor pa kay mga volunteers. So mga gusto pa po tabi, tarabang, lalo sa mga taga-barangay Lamba, pa-share po tabi kamo kay Sir Nong Abadesa, dyan po tabi sa Barangay Lamba. Barangay Lamba, eskwelahan kan Barangay Lamba, Lamba Elementary School. Iya po. Sige. Yes po. Sa Lunes, mga tugang, sa Lunes po tabi, pwede na mag-enroll. Ano na kung kaya official na announcement Pero ang aram ko, sa Monday, enrollment na po mga tugang on Monday. Pwede na po nindong idarahon sa mga cards kansin ng mga aki. Kasi mga tugang, ang sabi kan DepEd ko niyan is mass promotion. So means to say, that your child, if your child is already on that certain level, halimbawa nasa grade 1 ng aki nindo, matik na po yan pag grade 2 niya, enrolled na po yan. It's up to you kung ililipat mo o ita-transfer mo siya nin eskwelahan. So, nasa imo po tabi yan. Kung aki nindo, nasa grade level nan, already enrolled in grade, halimbawa grade 1, matik na po yan. Dahil na ka magparahadit. Ang aki nindong automatic po, mapasar po yan sa grade 2. Depende, kung ito-transfer po nindo sa aki nindo, dyan ka mo medyo magkurukuso, mag-asikaso, kasi makuha ka mo kang cards. Pero pag yan po mga tugang, dahil man ka mong balak i-transfer ang aki, it's already po yaw na yan dyan. Dahil po ka mo maghadit. Wala po ki problema. Kasi iyaw na po ang aki ini dyan sa eskwelahan na yan. Now, maghahadit lang ka mo kung igwa po ki tulong failed na subject balikbayan ang aki nindo. Yan po ang magiging dahilan ngayon. Duman lang ka mo pwede maghadit. Takon magbalik-bayan, so aki. Pero pag may failed mga tugang, kasi ang pigibong ko yan kan DepEd, ang sabi kan DepEd, pag may failure, pag may failed na subject, summer class mga tugang suaki. So kung nag-summer class man suaki nindo, and then napatunayan naman summer class na pwede naman siyang ipasar, ilag naman sa card F, Fasar. Imbis sa fail na Fasar. Di pasado na. Ikaw magparahadit.